Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ. Шупашкарти тӑлӑх ачасен ҫуртӗнче ҫак кун чӑн-чӑн уяв ирттереҫҫӗ. Хӑйсен савӑнӑҫне ыттисемпе пайлама хӑнӑхнӑран ҫак кун вӗсем хӑнасене йышӑнаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр тӑрса юлнӑ ачасем те ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ытти ачасем пекех вӗсем те пӗлӳ пухма, тавра курӑма аталантарма, ҫӗнӗлӗхпе паллашма ӑнтӑлаҫҫӗ. Шупашкарти ача ҫуртне ҫак кун хӑнасем те килеҫҫӗ. Пирӗн центрта авалтанах ырӑ йӑла пур. Вӗсенчен пӗри пӗлӳ кунне паллӑ тӑвасси. Ачасен пурнӑҫӗнче ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче тунӑ ҫитӗнӳсем малашлӑхра хӑйсене килӗшекен профессие суйласа илме те пулӑшӗ. Шӑпа ҫӑмӑл килмен пулсан та кунти ачасем пурнӑҫпа туллин савӑнма, кашни саманта хаклама пӗлеҫҫӗ, ҫутӑ малашлӑха ӗненеҫҫӗ. Шкулти пурнӑҫ та вӗсемшӗн чӑнахах та кӑсӑклӑ. Кашнинех юратнӑ учитель, кӑмӑллакан предмет пур. Ача ҫуртӗнче пурӑнакан ачасен чылай ыйтӑва хӑйсем тӗллӗн татса пама тивет пулин те вӗрентекенсем пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗпе утма, ҫут тӗнчене тишкерме пулӑшсах пыраҫҫӗ. Умра вӗсен чылай ӗҫ. Ҫӗнӗ тивӗҫсене пурнӑҫламалла, яваплӑ пулмалла, тимлӗ вӗренмелле, киле парса янӑ ӗҫсене пурнӑҫламалла, кружока ҫӳремелле. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кашни шӑпӑрлан умӗнче тӗрлӗ-тӗрлӗ самантпа пуян тӗнче уҫӑлӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Павел Иритков.